Pero, para su sorpresa, no había un cofre lleno de oro. En cambio, encontró un campo lleno de nueces y frutos deliciosos. Era un paraíso para cualquier ardilla. Sophie entendió que el verdadero tesoro no era lo que esperaba encontrar, sino el viaje que había hecho y los amigos que conoció en el camino. Decidió compartir el campo con todos los animales del bosque, y juntos disfrutaron de una gran fiesta. Desde ese día, Sophie aprendió que las aventuras son más valiosas cuando se comparten con quienes queremos. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.